Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan Jesus: Ianggo poda na di Ahu, ndang Ahu nampunasa, poda ni na marsuru Ahu do i. Molo adong manang ise na mambaen lomo ni roha ni Ama i, botoon ni i do taringot tu poda i, manang na sian Debata i, manang na huhatahon i sian roharohangku sandiri. Songon na nidok ni surat i, angka batang aek na mangolu do mabaor sian pamatang ni na porsea di Ahu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami, parasi roha na sumurung, sai togihon ma hami tu Anakmu, asa Ibana nampuna hami. Lehon ma di hami haporseaon na sintong, asa holan Ho sambing haposannami. Unang loas huriam marhaposan tu angka na di hasiangan on. Ai holan Ho do haposan dohot haporusan. Sai asi ma roham, patuduhon tu hami dalan tu hatuaon. Asa jumpang hami asi ni roham na godang i, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji ma, puji ma Debata, na liat na dong puji Debata, nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na liat na dong puji Debata. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i, sai arahon dongan i, ro tu Sipalua i. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon ma denggan basana i. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo, Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu baenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari maula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha pandok Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. I ma sahatna rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapaunduk be ma dirinta tu adopan ni Debata, laho manopoti dosanta na godang i, martangiang ma hita. Ale Debatanami, na marasi roha jala na badia, Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami, ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia, songon biribiri na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami. Ai ndang diholomhon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangolu. Sesa ma saluhut pangidoan hami dohot pangalaosionnami marhitehite pangolunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia. asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, baen hasangapon di goarMu na badia i. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsai Ho Ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojai Ho Ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manalesei angka pangalaosion ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na nienet sian Psalmen 86 ayat 1 ro di ayat 11. Sahali nai, Psalmen 86 ayat 1 sahat ro di ayat 11. Tajaha marsoringsori, jala ayat na parpudi rap ma tajaha. Sai paeleng ma pinggolmu, ale Jahowa, alusi ahu, ai na dangol jala na pogos do ahu. Asi ma roham di ahu, ale Tuhan, ai sai tu Ho do ahu joujou manipat ari. Ai anggo Ho ale Tuhan, pardenggan basa, jala marpamuati roham, jala godang situtu do asi ni roham di sude angka na manjou Ho. Di ari hagogotanki, Ho do hujou, ai sai alusonmu do ahu. Ro do sogot sude parbegu, angka na tinongosmi marsomba tu jolom, ale Tuhan, jala pasangaphon goarmu. Rap ma tajaha. Sai ajarhon ma tu ahu ale Jahowa dalanmu, asa marpanalaho ahu di bagasan hasintonganmu. Sai pasada ma rohangku mangkabiari goarmu. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Koor Jemaat WIK 7 HKBP Jatiasih. Diuduti koor lansia. Dung Tuhan Jesus nampuna au, songgop dame na biar au, taripargogo ngoluna i, nasa dosangku naung sai do i, tabaritahon holongna i, di dia Tuhan tu dosa i, tuk manumpangi tarlobi da, sasada Jesus pindo jima. Tatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama parjolo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so buha. I do Tuhanta, na tumangihon birni di pahoman ni si Pilatus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sian tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia i, jala adong sada huria na badia, huria hatop ni halak Kristen angka na badia i, dohot hasesaan ni dosa, dohot habatahon na mulak mangolu sian halak na mate, dohot hangoluan na so ra suda. Amin. Goar Ina Kamis. O, tingting. Tingting dohot tangiang pangondianon. Tingting dohot tangiang pangondianon. Horas. Syalom. Salam reformanda masihaholongan. Huria ni Debata, huria ni Tuhanta, saonari hujaha hami ma tingting na masa di hurianta, di ari Minggu on, i ma na parjolo, nama Minggu, goar ni Minggu, i ma Minggu papituhon dung Trinitatis. Dohot topikna marhaporseaon jala magodang di bagasan Tuhan i. Beriman dan bertumbuh dalam Tuhan. Na berikut nomor 5, jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu tanggal 23 Juli 2023, telah pindah jemaat dari HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, sektor RAAP, ke Gereja Keesaan Injili Indonesia, GKINDO, yaitu Amang Sintua Maringan Roni Davis Hutajulu, SE, dan Ibu Theodor Pintauli boru Sitompul, SMAK, bersama dengan satu orang anak laki-laki, Binsar Hasiholan Hutajulu, dan satu orang anak tanggungan, Duis Harizon Hutajulu, beralamat di Gereja Jatinangor, Gria Jatinangor 1, B4, nomor 7, Tanjung Sari. Nah, berikutnya nomor 6, pendaftaran sakramen baptisan kudus. Pada hari Minggu tanggal 20 Agustus, di ibadah pukul 10 WIB akan dilayankan sakramen baptisan kudus. Bagi jemaat yang ingin membawa anaknya untuk mengikuti sakramen baptisan kudus, dapat mendaftarkan dengan membawa fotokopi akte lahir anak, akte menikah orang tua, kartu keluarga, dan surat pengantar dari sintua sektor ke kantor gereja. Nomor 7, pembukaan pendaftaran katekisasi sidi tahun ajaran 2023-2024. Gereja membuka pendaftaran bagi jemaat yang akan mengikuti katekisasi sidi tahun ajaran 2023-2024. Jemaat yang akan mengikuti belajar sidi dapat mendaftarkan diri ke sekretariat dengan membawa fotokopi akte lahir anak, akte baptis, kartu keluarga, dan surat pengantar dari sintua sektor. Nah, berikut nomor 9, i ma pesta huria, pesta gotilon tahun 2023. Pada hari Minggu tanggal 8 Oktober 2023, gereja kita akan melaksanakan pesta huria atau pesta gotilon tahun 2023. Panitia pesta huria dikoordinir oleh seksi perempuan dengan susunan panitia pesta huria tahun 2023 bisa kita baca di dalam tingting kita. Yang berikutnya, pada hari ini, nanti setelah pembaca warta jemaat selesai, Majelis Pembendaharaan dan panitia pesta huria akan memberikan panorangion mengenai kegiatan pesta huria tersebut. persembahan dalam amplop untuk pesta huria, mulai hari Minggu tanggal 30 Juli 2023 sampai dengan 8 Oktober 2023 akan dikumpulkan persembahan dalam amplop untuk kegiatan pesta huria. Nah, berikut nomor 12, i ma partangiangan sektor. Partangiangan sektor di sektor Sarijadi hari Kamis tanggal 27 Juli 2023 pukul 19, pukul 19 atau jam 7 malam, di rumah keluarga Amang S Simatupang, Inang boru Sitorus, tempatnya di gereja. Tuan rumahnya Amang S Simatupang, Inang boru Sitorus. Nomor 13, kunjungan gerejawi hari ini, Minggu tanggal 23 Juli 2023, di ibadah kita saat ini pukul 10 WIB, gereja kita menerima kunjungan gerejawi dari KOR Jemaat WIB 7 HKBP Jati Asih. Selamat datang Amang Inang dari Gereja Jati Asih yang dipimpin oleh Amang Pendeta Eldarton Simbolon. Selamat datang Amang Pendeta. Tuhan memberkati. Kiranya pujian persembahan itu menjadi kemuliaan nama Tuhan dan bolehnya berkat bagi kita yang mendengarkannya. Mohon maaf tadi ada kesalahan teknis, saya tidak tahu kesalahan apa, tapi dari teman saya yang duduk tadi samping, dengan karena teknis, salah teknis tadi, harmonisasinya lebih kedengaran. Ya. Terima kasih Amang Inang ya. Kiranya semangat Amang Inang semua menjadi contoh bagi kami dalam hal paduan suara. Luar biasa banyaknya. Tak kami sangka banyak segini, bagaimana jemaatnya sebesar apa di Jati Asih. Ya. Titip salam untuk jemaat di Jati Asih. Untuk selanjutnya nanti kami memberitahukan kepada jemaat sektor Maban Seltim untuk sesaat setelah ibadah untuk tinggal sejenak untuk menemani menyambut saudara-saudara kita dari Jati Asih ini. Yang berikut nomor 14, Rapat Pendeta HKBP Distrik 18 Jabartengah Die pada hari Senin, Selasa, 24, 25 Juli 2023 di MG Setos Hotel Semarang, Jalan Inspeksi Kembang Sari, Kecamatan Semarang, Jawa Tengah, akan dilaksanakan Rapat Pendeta HKBP Distrik 18 Jabartengah Die dengan tema HKBP Proaktif Menghadirkan Kebaikan Allah bagi Semua. Berdasarkan Matius 5 ayat 45, dohot subtema Pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Nomor 15, i ma rapat Resort HKBP Resort Bandung Tengah pada hari Sabtu 29 Juli 2023 pukul 10 WIB di gereja akan dilaksanakan rapat Resort HKBP Resort Bandung Tengah untuk membicarakan program HKBP Resort Bandung Tengah dan nomenklatur biaya resort tahun 2024. Peserta rapat terdiri dari Majelis Resort, Majelis Utusan Rapat Resort, Pelayanan Penuh Waktu, Majelis Pembendaharaan, utusan dari kategorial Sekolah Minggu, Remaja, Naposo Bulung, Ama, Ina Lansia, dan utusan dari Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia. Yang berikut nomor 21, ucapan selamat ulang tahun. Dari 25 orang yang terdaftar di sini, adakah hadir di antara kita yang berulang tahun selama seminggu kemarin? Atau dari jemaat Jati Asih ada yang berulang tahun seminggu kemarin? Tidak ada. Baik. Oh, ada. Mangiring. Oh, bukan. Kenapa kau berdiri? Ya, baik. Tapi saya akan bacakan ya. Bagi saudara-saudara kita yang berulang tahun, Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat berulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 17 sampai 23 Juli 2023. Firman Tuhan untuk berulang tahun tertulis dalam Amsal 4 ayat 10, dikatakan sebagai berikut. Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku, supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Sai tangihon ale anaha, jala jangkon ma angka hatangki, asa tamba di ho angka taon ni ngolumi. Sekali lagi, selamat ulang tahun. Yang berikut terakhir mengenai berita keuangan. Gereja kita menerima persembahan, perpuluhan, ucapan syukur, dan lain-lain berjumlah sebesar, totalnya sebesar 27.505.600 rupiah, terus terdistribusi untuk huria 11.692.070 rupiah, dan untuk sentralisasi 14.640.230, dan pembangunan 1.173.300 rupiah. Demikian tingting atau pengumuman minggu di gereja kita. Untuk berikutnya kami persilakan dari pembendaharaan dan panitia. Shalom. Horas ma di hita saluhutna, amang inang, jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Yang saya hormati Amang Pendeta Simbolon dari HKBP Jatiaci Bekasi dan jemaat dari WIK Jatiasih yang hadir hari ini, kami sangat bersyukur dan bersukacita bisa bersama-sama dengan kami pada hari ini beribadah. Terima kasih untuk pujian yang sudah disampaikan. Amang inang, jemaat dikasihi Tuhan, kami memohon waktu sebentar dari Ketua Majelis Perbendaharaan untuk memberikan sedikit penerangan tentang kondisi keuangan kita dan persiapan kita untuk menuju Pesta Huria. Amang inang, kita sangat bersyukur atas kasih dan penyertaan Tuhan kalau sampai semester pertama tahun ini, kita Gereja HKBP Bandung Reformanda senantiasa diberkati Tuhan dalam segala hal, sehingga semua program kerja yang sudah kita canangkan itu bisa berjalan dengan baik sampai hari ini. Itu semua hanya karena kasih dan anugerah Tuhan. Amang inang, kalau kita mengingat ketika kita rapat huria di tahun 2003 awal kemarin, kita sudah menentukan besaran anggaran kita. Dan pada waktu itu sempat terlintas bagi kita untuk satu cara untuk menangani keuangan kita adalah dengan pemotongan anggaran 60% dari setiap program. Tapi ternyata, puji Tuhan, melalui rapat majelis dan pimpinan bersama parhalado, kami memutuskan untuk tidak jadi memotong anggaran tersebut, dan kita sama-sama berusaha untuk memenuhi seluruh keperluan anggaran tersebut. Dan puji Tuhan, sampai semester pertama ini belum ada kita lakukan pemotongan anggaran bagi setiap seksi dan dewan. Semua bisa berjalan dengan baik karena kerja sama dan kekuatan dari persaudaraan kita yang sudah teruji sampai saat ini. Amang inang, perlu kami laporkan pada hari ini bahwa sampai bulan Juni, perjalanan sentralisasi yang ditetapkan oleh pimpinan pusat, gereja kita masih sanggup dan terus bisa memenuhi target yang telah ditentukan oleh kantor pusat. Dan ternyata tidak seluruh gereja bisa menjalankan target tersebut, sehingga jadi kantor pusat yang seharusnya mendanai kegiatan resort, kegiatan distrik melalui nomenklatur yang telah ditentukan, sampai hari ini dana nomenklatur dari kantor pusat belum sepenuhnya kita terima. Sehingga pendanaan dari program resort dan program-program yang ada di distrik masih sepenuhnya ditanggungkan kepada keuangan huria. Nah, untuk itu, Amang Inang, perlu kami laporkan di sini bahwa sampai bulan Juni tahun 2023, jumlah penerimaan kita adalah 568.842.000 rupiah. Sedangkan pengeluaran kita sampai bulan Juni itu ada di 616.000.257. Artinya, puji Tuhan, banyak pengeluaran karena program berjalan dengan baik. Tapi kita masih memiliki saldo karena kita di awal tahun Januari kemarin, kita mempunyai saldo 304 juta. Sehingga sampai tanggal 21 Juli, kita masih memiliki saldo 190 juta sekian. Puji Tuhan, itu semua karena kasih karunia Tuhan. Nah, memasuki semester kedua tahun ini, tentu kita harus memperkirakan bagaimana target-target pemasukan dan pengeluaran. Kalau kami berhitung, amang inang, target keseluruhan dari pengeluaran kita yang kita hitung itu sekitar 1 miliar 700 juta rupiah. Jika seandainya ini terealisasi, biasanya ini enggak 100% terealisasi, biasanya terealisasi sekitar 85%. Berarti pengeluaran total kita itu adalah 1 miliar 445 juta. Nah, bagaimana ini tertanggulangi? Nah, potensi pemasukan dari persembahan sampai dengan Desember nanti, kami memperkirakan akan dapat sekitar 350 juta rupiah. Dan dana kita, dana cadangan kita yang ada di Bank BNI yang ditujukan pemasukan dari janji iman, sampai hari ini ada 120 juta. Dan kita berharap mudah-mudahan di Desember nanti bisa mencapai 150 juta atau 200 juta. Sehingga total perkiraan kekurangan dana kita untuk tahun ini adalah sekitar 328 juta sekian. Jadi amang inang, untuk itulah kita akan merencanakan mengadakan pesta huria, rencananya di tanggal 8 Oktober nanti. Nah, apa yang akan kita kerjakan? Yang pertama, seperti tadi yang di warta jemaat adalah mulai tanggal 30 Oktober nanti. Setelah disetujui dalam rapat parhalado, mulai tanggal 30 Oktober minggu depan, kita akan mulai menambah satu amplop persembahan khusus. 30 Juli, sorry, maaf. 30 Juli nanti, kita akan mulai menambah satu amplop persembahan khusus yang warna orange. Itu akan terus berlangsung sampai tanggal 8 Oktober. Nah, itu akan tidak berjalan ketika nanti kalau ada persembahan diakoni sosial. Jika ada jemaat kita yang meninggal, ada berlaku persembahan diakoni sosial, maka persembahan amplop khusus untuk pesta huria ditiadakan, tapi diberikan kepada diakoni sosial. Dan juga jika ada keperluan-keperluan yang mendesak lainnya. Tapi jika tidak ada, maka persembahan kedua itu dikhususkan untuk keperluan pembantu program dan anggaran kita yang sepenuhnya tidak terkena sentralisasi. Yang kedua, amang inang, kita juga akan bergerak dari sintua sektor masing-masing, akan mendatangi amang dan inang ke rumah masing-masing untuk dapat memberikan persembahan syukur pesta huria. Kita memperkirakan angka psikologisnya tiap KK 300.000 rupiah. Tapi seandainya, amang inang, angka 300.000 itu mungkin dirasa terlalu besar, maka kita membebaskan untuk boleh memberi berapa saja. Mau 50.000, 100.000, 200.000, sesuai dengan kemampuan untuk memberikan persembahan khusus pesta huria, diperkenankan. Tetapi bagi kita, amang inang, keluarga yang merasa mampu memberikan lebih dari 300.000 rupiah, itu juga sangat kami harapkan. Demikian juga bagi kawan-kawan naposo bulung yang sudah bekerja dan memiliki penghasilan sendiri, boleh juga ikut serta untuk memberikan persembahan khusus pesta huria tersebut. Nah, untuk teknis pelaksanaan di hari H dalam pesta huria nanti, kita sudah membentuk panitia pesta huria yang diketuai oleh Inang Sintua Agnes boru Sitompul. Dan nanti dari Inang Sintua tersebut akan memberikan penjelasan bagaimana teknis pelaksanaan dari pesta huria dan pra pesta huria tersebut. Harapan kami, amang inang, HKBP Bandung Reformanda akan terus maju, bergerak, dan tidak akan pernah berkekurangan. Karena gereja ini adalah milik Tuhan, dan Tuhan yang akan mencukupkan melalui kita semuanya. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan, kami berikan kesempatan bagi ketua panitia. Mauliate. Terima kasih untuk Amang Sintua yang udah berikan waktu. Saya Inang Agnes Tambunan boru Sitompul. Jadi tadi Agnes Sitompul saja. Mauliate, sebelum saya memberikan sedikit penjelasan mengenai pesta huria kita, kita akan menikmati sejenak tayangan singkat ini. Terima kasih atas tayangannya. Sekali lagi, shalom untuk kita semua. Selamat hari Minggu, Amang Inang, dan selamat datang untuk saudara-saudara kami dari HKBP Jati Asih Sektor 7 yang sudah bersedia melayangkan lagu-lagu pujian tadi yang begitu indah. Izinkan saya secara singkat untuk memberikan sedikit informasi mengenai pesta huria kita tahun 2023 ini. Jadi, sesuai program kerja huria, maka tahun 2023 ini kita menetapkan pesta huria pada tanggal 8 Oktober 2023 dengan satu kali ibadah, satu kali ibadah Minggu, dan kemudian hasil rapat huria kemarin bahwa menetapkan seksi perempuan huria HKBP Reformanda yang diberi tanggung jawab sebagai panitia. Nah, di dalam nota jemaat sudah tercantum nama-nama panitia, walaupun itu sebetulnya masih memerlukan penyempurnaan. Jadi mungkin di hari yang akan datang itu akan disempurnakan lagi. Nah, saya secara singkat bahwa ada dua kegiatan, pra pesta gotilon dan pesta gotilon itu sendiri. Di dalam pra pesta gotilon, Amang Inang sudah menerima flyer kami yang berwarna biru. Ada dua lomba yang kami lakukan di situ. Pertama adalah lomba foto bertema Oikumene Inklusif, menghadapi tahun Oikumene Inklusif tahun 2024. Jadi HKBP Bandung Reformanda sudah one step ahead untuk menghadapi tahun inklusif. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Dengan cara apa? Dengan cara kita mengadakan lomba fotografi melalui ponsel. Yang selama ini kita tahu ponsel digunakan untuk posting-posting, selfie, dan segala macam. Kali ini kita bikin tema kita untuk mendukung tahun HKBP tahun 2024, yaitu tahun Oikumene Inklusif. Kemudian lomba video singkat. Lomba video singkat ini bertema mengajak jemaat untuk membawa persembahan terbaik di Pesta Huria dengan durasi 2 menit. Nah, nanti di situ akan ditayangkan secara rutin di YouTube, dan kemudian like yang terbanyak itulah yang menjadi pemenang. Dan semua informasi di situ adalah bagaimana persembahan syukur itu perlu untuk kita lakukan. Baru ada satu malam, satu minggu sebelum pesta gotilon itu kita mengadakan malam pagelaran puji-pujian. Semua sektor, semua kategorial, kita harapkan di situ berpartisipasi untuk memberikan sumbangan atau kreasi seni dari masing-masing sektor atau masing-masing maupun masing-masing kategorial. Dan itu adalah hari Sabtu tanggal 30 September 2023. Semoga tanggal ini tidak berubah, Amang Inang, dan kita tetapkan tanggal 8 Oktober Pesta Huria dan kemudian 30 September menjadi adalah pagelaran seni. Dan pada perayaan Pesta Gotilon, kita juga mengandalkan adalah sumber daya dari dalam gereja kita sendiri, baik itu sumber daya yang mau untuk ditampilkan hingga kita mendapatkan sejumlah dana, itu juga kita mengandalkan sumber daya dari gereja kita sendiri. Kemudian Amang Inang, kalau kita gambarkan, ada rencana pemasukan kami seperti tadi saya sudah dibantu oleh Amang Sintua Ganda Sirait, bahwa kita mengharapkan kita mendapatkan hasil 350 juta total semua mentahnya, karena kita ada di 310 juta kira-kira pemasukan yang kita harapkan. Tadi disebut dari persembahan syukur, dari santi-santi, dari penjualan parsel buah, dari penjualan silua daerah, dari tortor, itu semua ditotalkan ada 122 juta rupiah. Dan 228 jutanya dari mana? Dari kita, untuk kita. Dan saya berharap mulai tanggal 30 September, kami panitia dan seluruh parhalado gereja ini berharap bahwa semua kita digerakkan untuk mencapai 350 juta pada tanggal 8 Oktober. Jadi mari amang inang, naposo sekalian, kita sama-sama bekerja sama untuk mendapatkan hasil yang terbaik sehingga semua program gereja kita boleh berjalan dengan baik. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Baik, amang inang, saudara-saudara sekalian, mari kita satukan hati, kita angkat doa syafaat kita kepada Tuhan. Kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, syukur dan terima kasih kepada Tuhan untuk berkat dan pemberian Tuhan kepada kami dan kesempatan kami boleh beribadah kepada Tuhan pada saat ini. Terima kasih Bapa untuk berkat Tuhan dan kebaikan Tuhan yang kami boleh nikmati. Dan saat ini Tuhan, kami ingin mengangkat doa syafaat kami kepada Tuhan. Yang pertama, kami ingin berdoa kepada Tuhan, agar Tuhan mengurapi, memberkati bangsa dan negara Indonesia ini, Tuhan. Agar bangsa dan negara ini, Tuhan, boleh semakin hari semakin baik. Kami mohon pada Tuhan agar kiranya Tuhan mengurapi para pemimpin bangsa, mulai dari Bapak Presiden sampai kepada pemerintahan di tengah-tengah masyarakat. Demikian juga lembaga-lembaga tinggi negara, wakil-wakil rakyat, supaya semuanya itu, Tuhan, boleh bersinergi dengan memberikan kebijakan-kebijakan dalam memerintah bangsa dan negara ini untuk menjadikan bangsa ini lebih baik lagi ke depannya. Kami juga berdoa, Tuhan, di mana saat ini, Bapa, bangsa Indonesia ini, Tuhan, dihadapi dengan bencana ekologi yang cukup serius, Bapa. Kiranya Tuhan tolong kami, juga masyarakat, pemerintah, untuk boleh menanggulangi ini, Tuhan, mencegahnya, Tuhan, dari bahaya kebakaran, kekeringan, atau bencana lain, Tuhan. Kami mohon, Bapa, kiranya Tuhan menolong bangsa kami ini, Bapa. Juga Tuhan berkatilah segala program-program pemerintah, juga dalam hal pelestarian lingkungan hidup, supaya kondisi negara Indonesia ini, Tuhan, hutan dan tempat kami tinggal ini boleh semakin hari semakin membaik. Bapa di surga, kami saat ini juga berdoa pada Tuhan untuk mengangkat, membawa saudara-saudara kami yang dalam keadaan sakit. Kami berdoa pada Tuhan untuk Nyonya T. Butarbutar boru Sitanggang, untuk Amang S.R. Sibarani, untuk Nyonya S. Pinayungan boru Hutapea, Amang C. Hutajulu, Inang Nyonya R.S. Sihombing boru Pasaribu, Nyonya F. Simanjuntak boru Hasibuan, Nyonya S. Sinaga boru Tamba, Nyonya Sitorus boru Tambun, Nyonya T.S. Hutauruk boru Tobing, Nyonya M. Nainggolan boru Siburian, Nyonya L. Sihombing boru Simanjuntak, Amang M. Simbolon, Nyonya Tampubolon boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Inang Sintua Nyonya Pakpahan boru Tampubolon, Amang A. Manullang, Nyonya T. Sirait boru Nainggolan, R. Saka Sirait, ya Tuhan, Jafir, Raito, Raitio, Gomos Pasaribu, Inang Nyonya T. Sirait boru Gurning, Nyonya P. Manurung boru Silaen, Amang Sintua K.M. Panggabean, Nyonya Sintua C.L. Situmorang boru Pakpahan, Amang Insinyur J.P.M. Togatorop, Inang Nyonya Hutabarat boru Siregar, juga saudara-saudara kami jemaat Tuhan yang mungkin saat ini dalam keadaan lemah tubuh di mana pun mereka berada. Kiranya Tuhan, kasih setia penyertaan Tuhanlah yang ada bersama mereka. Secara khusus Tuhan, kami sungguh memohon kesembuhan bagi mereka yang sakit. Bapa, kami berdoa juga Tuhan untuk jemaat Tuhan yang saat ini dalam pergumulan mereka. Mereka bergumul akan pekerjaan, Mereka bergumul akan merindukan teman hidup dan merindukan kehadiran anak keturunan di tengah-tengah rumah tangga mereka. Tuhan, dengarkan doa mereka dan berikanlah yang terbaik bagi mereka pada waktu Tuhan. Juga kami berdoa, Tuhan, secara khusus dan tak henti-hentinya kami mendoakan anak kami, Timothy Simbolon, dengan kerinduan agar dia bisa semakin hari semakin lancar berkomunikasi dan bersosialisasi. Tuhan, berkati keluarganya dalam upaya mereka untuk kebaikan Timothy. Kami percaya, Tuhan, Tuhan memiliki rencana yang indah bagi Timothy Simbolon di waktunya kelak nanti, Tuhan. Kami serahkan dia ke dalam tangan Tuhan. Juga kami berdoa kepada Tuhan untuk anak-anak kami, anak sekolah minggu bersama orang tuanya dan juga guru-guru sekolah minggu. Tuhan, berkati mereka dalam pelayanan pemberitaan firman Tuhan di lingkungan sekolah minggu. Berkati guru-guru sekolah minggu, Tuhan, tambah-tambahkan hikmat kepada mereka untuk boleh mengajari anak-anak sekolah minggu. Demikian juga, Tuhan, kami berdoa kepada Tuhan untuk anak-anak kami yang terkumpul dalam kelompok remaja Naposo Bulung, juga orang tua kami, jemaat Tuhan di lingkungan seksi perempuan, ama dan lansia. Tuhan yang berkati mereka dalam setiap program-program yang telah direncanakan, program-program untuk menambah iman percaya dan pengenalan akan Tuhan melalui pemberitaan firman Tuhan dan kegiatan-kegiatan lainnya. Biar semuanya, Tuhan, dalam kelompok-kelompok kategorial ini, Tuhan, hanya nama Tuhanlah yang dimuliakan. Kami juga berdoa kepada Tuhan untuk pergumulan kami, pembangunan, pengadaan fasilitas di ruang lantai 2 dan basement. Kami bersyukur untuk kemajuan yang semakin hari semakin banyak hal yang boleh kami capai. Namun semua itu belum selesai, Tuhan, dan masih membutuhkan biaya. Kami kiranya Tuhan tolong dan berkati kami supaya itu boleh berjalan dengan baik dan ruangan itu boleh jemaat Tuhan pakai untuk kemuliaan dan untuk pelayanan di tengah-tengah jemaat-Mu. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk gereja Tuhan, persiapan HKBP Lembang dalam pergumulan mereka akan tempat ibadah Minggu. Tuhan, tolong mereka, Tuhan, tolong kepanitiaan supaya mereka boleh membentuk atau membangun tempat ibadah Minggu. Tuhan, tolong juga, Tuhan, dalam hal izin perizinannya, Bapa. Bapa di surga, biarlah di HKBP Lembang juga, Tuhan, boleh pelayanan gereja boleh berjalan dengan baik. Demikian juga di persiapan HKBP Sumedang, Tuhan berkati hamba-hamba-Mu yang melayani di sana, demikian jemaat di sana, Tuhan. Pimpinlah jemaat Tuhan yang memimpin di sana, Tuhan, supaya pemberitaan pelayanan gereja firman Tuhan boleh berjalan dengan baik dan nama Tuhan semakin dimuliakan. Tuhan, secara khusus kami berdoa pada Tuhan dan kami bersyukur kepada Tuhan, kami bersukacita karena saat ini kami kedatangan saudara-saudara kami dari HKBP Jati Asih, KUR Jemaat Week 7. Kami bersyukur, Tuhan, Engkau menyertai mereka dalam perjalanan mereka yang tiba di sini, Bapa, dan kami bersukacita untuk puji-pujian yang boleh mereka perdengarkan, kesaksian akan kemuliaan nama Tuhan. Biarlah Tuhan memberkati pelayanan di KUR Jemaat Tuhan sektor 7 HKBP Jati Asih ini, Bapa, supaya semakin hari semakin nama Tuhan semakin dimuliakan dan Engkau memberkati setiap orang yang ada di dalam pelayanan KUR ini, Bapa. Kami berdoa, Tuhan, juga untuk pendeta, Amang Pendeta Edelton Simbolon yang memimpin rombongan. Tuhan berkati Amang Pendeta yang juga saat ini akan menyampaikan firman Tuhan. Urapi beliau, Tuhan, oleh Roh Kudus-Mu supaya kami, Tuhan, boleh menerima berkat Tuhan akan firman-Mu yang hidup itu, yang membuat kami semakin hari semakin mengenal Tuhan dan bertambah-tambah iman percaya kami. Bapa di surga, inilah doa syafaat kami, ya Bapa, yang kami angkat kepada Tuhan. Namun Tuhan, bukan kehendak kami yang jadi, kehendak-Mu yang jadi. Tuhan, dengarlah permohonan kami ini yang kami alaskan di dalam nama Putra Tunggal-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita angka amang dohot inang. Hata ni Debata turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Mateus bindu 13, ayat 31 ro di 35, songon on ma didok disi. Dung i didok ma umpama na asing tu nasida, tudos do harajaon banua ginjang i tu batu ni siarum, na binuat ni sada halak laho manaburhon tu porlakna. I do sada na ummetmet sian nasa ragam ni boni, alai dung tubu gabe umbalga do i sian nasa ingkau rata, pola hira hau do. Jala ro do angka pidong na martongatonga langit marasar tu rantingna. Dung i umpama na asing muse dihatahon tu natorop, tudos do harajaon banua ginjang i tu itak naung niasoman, na binuat ni sahalak inaina laho pasaorhon tu itak tolu ampang, paima asom saluhutna. Saluhutna i dihatahon Jesus marhite sian umpama tu natorop, ndang na mangkatai Ibana tu nasida, anggo so marhite sian umpama. Asa jumpang na hinatahon ni panurirang i na mandok, huungkap pe pamanganku mangkatahon umpama, hurungkari pe na buni sian mula ni portibi on. I do sahatna. Hamu angka na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, mansai las roha pajumpa dohot hita, huingotingot, nga piga hali ahu tuson ninna rohangku, nga adong ra tolu tu opat hali, on ma paopathalihon. Tong manguluhon angka punguan-punguan koor di angka huria-huria. Molo so sala Mampang Prapatan, Ancol Podomoro dohot Duren Sawit. Ndang huboto manang hea do Jatiwaringin. Alai hami ro nuaeng sian HKBP Jatiasih di Distrik Bekasi. Jadi hurianta disan torop ni KK-na i ma hira 2100 KK. Jiwana hira-hira 7200 halak. Jadi torop ni parhalado manang sintua 76 halak, pandita opat halak. Jadi lingkunganna adong sia. Di taon on adong angka pemekaran-pemekaran, ala nunga deba mansai torop sada lingkungan, jala na ro rap dohot ahu nuaeng i ma ruas ni wijk 7. Jadi ndang na holan on be bege hamu tabo, memang jago-jago do halak on marende. I do. Jadi ada bakat-bakat talenta yang sangat luar biasa, ya. Suara priana pe dohot suara ni parompuan. Jala gubahan sendiri. Jadi dison do penciptana, dison do dohot aransemenna. Jadi adong amanta Silaban dua dison angka na jago-jago. Memang talenta ni angka marga Silaban marende jago-jago. Iya, jadi talo marga Simbolon ningon ma. I do. Jadi i ma hami na ro nuaeng. Jadi ndang holan ala ni na kunjungan on halak on torop, memang torop-torop do hami. Songon i do partangiangan. Olo sampe 100-100 halak partangiangan songon i. Ndang adong loja halak on ro tu gareja. Asi roha ni Tuhan memang komplek garejanta disan, dilehon Tuhan i pasu-pasu mansai bidang. Sekitar 7200 meter. Jadi mampu menampung gudang mobil parkir sahat tu 200 mobil. Jadi burju-burju ruas i, ala ndang adong kesulitan molo ro tu gareja, terus butul-butul do tabo. Jadi terus do hurianta HKBP Jatiasih dalam penataan lahan, anggo bangunanna nunga santel, sada huria na lumayan balgana, dohot gedung pertemuanna, dohot di bagasanna adong bagas ni panditanta. Jadi i ma hami nuaeng na ro di bagasan tingki on. Jadi hami na cugot nga marpungu deba, pukul 4 deba. Adong na tonga 4 nangkinan. Jadi anggo pungu sude pukul 5, borhat ma hami pukul tonga 6. Jadi naik bis do hami sude, jala dung sian on annon tu Lembang dope hami. Jala pepe do, boha baenon ala ni angka partingkian. Jadi mansai las rohanami, mungkin deba ra nga sae ondok-ondokmuna ate. Ai au nangkinan, bah, hubereng jam, bah, ai sajom dope, alai nga hira na leleng pangkilalaanku. Hape sajom sekian dope durasi ni ibadahta. Jadi pos rohangku nang mondok-ondok hamu da, hatop pe au marjamita. Jadi au marga Simbolon, Pandita Eldarto Simbolon, inang boru Marpaung, dua di hami dakdanak. Jadi anggo barita ni reformanda nga sahat ro di dia. Jadi ruas na sangat reformis i do te, ala reformanda do. Jadi hombar tu goar ni hurianta di huria reformasi, ya. Ya, jadi songon i do nang huria HKBP reformanda jala huida nga godang angka na ubanon angka amang on dohot inang on ate. Jadi nangkinan mansai las roha mambege barita keuanganmuna i luar biasa te. Jadi tarida do i sian kematangan kedewasaan ni huria on ndang marhahurangan. Jadi sahali nai sahat ma tabenami tu hamu sude, angka amang inang, horas ma di hita sude. Turpukta sadari on i ma taringot tu umpama ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadi molo tajaha bindu 13 on adong pitu disi umpama taringot tu harajaon ni Debata. Ada tujuh perumpamaan tentang kerajaan Allah manang kerajaan sorga. Jadi Tuhanta Jesus Kristus hampir sude angka pangajarionna dibarengi dengan umpama, umpasa. Ya, jadi didok disi hampir semua pengajarannya disampaikan dalam bentuk perumpamaan. Jadi molo taringot tu umpama umpasa on, itu sejak Perjanjian Lama mereka juga sudah sangat-sangat pandai marumpama, marumpasa. Jadi molo tajaha kitab Amsal itu adalah kumpulan umpama-umpama. Jala tatanda do ra Salomo adalah seorang raja yang sangat berhikmat. Jala hikmatna lebih berhikmat dari semua manusia yang pernah lahir dan yang lahir setelah dia. I ma ala dibasabasahon Debata tu ibana talenta habisuhon. Pola molo tajaha 1 Raja-raja bindu 4 i, dia menggubah 3.000 amsal, 3.000 umpama. Ya, jala 1.005 ende, i ma di 1 Raja-raja bindu 4. I ma habisuhon ni si Salomo. Nah, jadi hampir dos dohot habisuhon ni ompunta ningon ma. Ompunta kan marumpama do tong. Jala didok si Salomo i, dia bersajak tentang beberapa hal, bersajak tentang pohon-pohon, bersajak tentang binatang-binatang, bersajak tentang burung-burung di udara, bersajak tentang bintang-bintang, bersajak tentang ikan-ikan di laut, dan bersajak tentang semua yang dia lihat. Jadi aha ibereng ibana, dibaen ibana umpama. Aha ibereng, ibaen umpama. Molo ibereng bintang, ibaen umpama. Ibereng pohon-pohon, ibaen umpama. Ibereng pamatangta on, ibaen umpama. Jadi songon i do nang ompunta na jolo. Umpistar do ompunta sian hita nuaeng molo dalam hal marumpama. Alana angka ompunta i pe i do ibereng, ibereng pohon, bah, ibaen antong umpama sian i. Martantan ma baringin, marurat jabi-jabi, mamora madingin, tumpahon ni ompunta. Ai, misalna kan, ibereng pohon, ya, tubu ma hau di holang-holang ni huta inna, tubu ma anak na marroha dohot boru, na bisuk dohot boru na marroha. Jadi manang aha ibereng, dibaen umpama. Ibereng partonon, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan, na rinta gabe malolo marsipaolo-oloan. Iba tutu kan? Sude, ia tong. Ibereng bintang di ginjang, bintang na rumiris ombun, anak periris boru, i do tong. Ibereng bungkulan di ginjang, bungkulan na di ginjang pardomuan ni simalolong, bulan na di ginjang pardomuan ni parasaran ni borong-borong do tong molo bungkulan na di ginjang. Ai ingkon koreksionmu do tong. Nangkinan tanda do deba naung mandohot do hita kan. I do. Jadi sude ibereng. Ibereng misalna, aha dope molo songon halak Batak kan, dibereng misalna lombu, bah, hehean lombu inna tong. Ibereng eme, eme ni Sitambatua, parlinggoman ni, ya. Amanta Debata, silehon tua sude ma hita, ma, ala ibereng eme disi kan. Ibereng gadong, ndada simanuk-manuk, aha ba? Nirimpu parhunikan hape, nirimpu parsaulian hape, hamagoan, i do tong. Ibereng huning, ibereng gadong, ibereng manuk. Manuk ni pialangge hotek-hotek, laho marpira. Ya. Sirang marale-ale lobian. Ya. Ibereng manuk, mangkais martuduk. Maksudna isari manogot habis botari, mangkais martuduk. Anggo hami damang, na mangkais martuduk do hami ninna. Ia adong husari hula hami sonari, ba adong ma allangon nami. Jadi sude boi di aha, dibaen umpama. Ibereng misalna ikan. Dengke ni sabulan, tu tonggina, tu tabona. Ibereng parao manang solu, ndang hea harom solu saponggol ninna kan. Ibereng hail, anggo hail i ingkon pengkut do asa boi aha, dapotan. Anggo lurus-lurus, ndang boi dapotan. Ibereng aha tong, eme na masak di gagak ursa, bayi na masa, bayi ma, sude boi baen marumpama dohot marumpasa. Taringot tu pamatang. Ya. Ibereng obuk, obuk do jambulan, kan i do, obuk i do jambulan. Piniu baen samara, pasu-pasu ni hula-hula, pitu sundut. I do tong. Ibereng tangan, tangan do botohon, ujungna i aha? Jari-jari. Ya, dison do hami jongjong. 10 jari, pasapuluhon. Ibege soara ni anduhur, turtu ninna anduhur, ibereng soara ni lote, tio ninna lote. Hata na nidokmuna i unang muba, unang, i do tong. Ibereng babiat. Tarida do babiat sian dia? Sian soara manang sian bogasna? Sian bogasna. Tarida do imbo sian soara. I do tong, sian na dao pe tarbege. Ibereng rias, itanda hamu do rias? Ai gabe male au nunga bah. Ya. Niauk rias pora-pora, muruk pe damang dainang ndada asa ro gora ninna kan. Jadi songon tabo ni rias i molo icampur tu pora-pora, songon i do muruk ni ama tu anakna, ndada asa ro aha? Gora. I do tong. Ndada asa ro gora. Ibereng bulung ni sihupi, tinampul bulung sihupi, pinarsaung. Unang sumolsol di pudi, ndada sipaingot na so. Ibereng pangalaho ni lombu, unang songon hehean lombu ho ninna. Iboto hamu do hehean lombu, molo dihehei lombu, molo tarlombang imana, hati-hati. Molo dung i ginjang, tor lari hamu. Alana tor iba do muse dilelei. Jadi pangalaho na so suman do i. Unang songon hehean lombu ninna kan. Adong dope sada nai. Jolma haluang ninna. Jolma haluang, tanda hamu do haluang? Burung kelelawar. Ai boha ho do tipe ni on, karakter ni on? I do halak Batak, molo suda bunga, muli ma haluang. Jadi tingki marbunga hau na balga i, marroan do tusi sude angka haluang i. Alai dung suda bungana i, borasna i, tor marbubur ma i laho. Songon i do pangalaho ni jolma. Molo so iboto aha, marningot na denggan, dah jolma haluang ninna. Ida. Artina tingki so adong di iba, lari imana. Hape tingki adong iba, ba sai lae, lae, sai na imana tong. Ia. Dung so adong di iba, sude mandao be, manang mamursik be. Songon i do parngoluon siganup ari. Jadi ragam do umpama umpasanta i. Adong do i hata poda sipaingot, adong hata ora-ora, alai adong pasu-pasu, i do tong. Tubu laklak, tubu singkoru, tubuan anak, tubuan pasu-pasu. Laklak singkoru. Ndang tanda hamu be kan? Jadi semua umpama itu adalah berhubungan dengan kehidupan sehari-hari. Jadi ala ndang kehidupanta sehari-hari be i, gabe ndang iantusi hamu be tong aha lapatan ni umpama i. Jadi semua itu adalah apa yang dikenal oleh manusia, masyarakat pada waktu i. Jadi ndang hea marumpama halak iumpamahon tu na so binoto ni jolma. Jadi Jesus pe songon i do. Jadi molo isungkun siseanna i, boasa marumpama ho, inna tu Jesus, inna siseanna i. Jadi ro ma Jesus, martua hamu, ala dilehon Debata tu hamu bisuk laho mangantusi hasimoon. Mengenal rahasia-rahasia harajaon ni Debata. Anggo tu halak an, ndang dilehon. Alani do umbahen na gabe marumpama ahu inna. Artinya memudahkan orang mengerti akan sesuatu hal. Jadi molo si Salomo nangkin na jago marumpama, umjago ma antong Jesus. Jadi Jesus ma guru besar hikmat. Guru besar hikmat. Pola didok, tidak ada pengajaran Yesus yang tidak disampaikan dalam bentuk-bentuk perumpamaan. Jadi molo jaha hamu kitab-kitab Injil, Mateus, Markus, Lukas, dohot Johannes, lobi 40 perumpamaan ni Jesus. Laho menjelaskan songon dia do harajaon ni Debata. Menjelaskan tentang bagaimana pengajaran tentang kekristenan. Boha Debata maradophon jolma, boha jolma i seharusna. Jadi molo asa taboto songon dia do holong ni roha ni Debata tu angka pardosa, ro ma Jesus marumpama ibana. Taringot tu, misalna anak yang hilang. Anak na mago. Boto hamu do kan parumpamaan anak na mago? Ya. Dia ma amang, marbagi ma hami artangki asa bulus-bulus, inna anakna i antong siampudan i. Ya, baru amangna burju rohana i lean, ba lari ma siampudan on tu pangarantoan. Ipasuasaehon ma, habis ma sude artana i. Gabe gelandangan ma ibana. Gabe mamiaro marmahan pahanan ma ibana, jala ina ma iallang ibana. Jadi tarjongong ma ibana, bah, ia damang ari-ari on manamue torop halak, hape ahu ison gabe so mangan inna. Tong mulak nama ahu, molo imuruki ahu, bah, huakui nama hasalaanki inna. Bah, mulak ma tong, ibereng amangna i. Betor isambut. Jala iganti sude paheanna i, jala isuru maneat lombu. Songon i ma Debata, molo mulak pardosa, tumadingkon dalanna, songon i ma las ni roha ni Debata. Jadi marumpama Debata taringot tu anak yang hilang. Songon dia Debata mangalului angka pardosa, i ma taringot tu domba yang tersesat. Ise hamu nampuna birubiru 100? Molo mago sada sian birubiruna i, so maninggalhon na 99 i, laho mangalului na sada birubiru i. Songon i do Debata. Jadi tading do na 99 i laho mandiori na sada na mago i. Songon i ma holong ni roha ni Debata tu hita. Iya. Molo asa tusanta taringot, bagaimanakah sebenarnya kita harus berdoa? Tentang berdoa, supaya kamu berdoa senantiasa dan tidak jemu-jemu, dan kamu pasti mengharapkan balasannya, jawabannya. Ro ma Jesus, ibaen ma perumpamaan tentang aha? Hakim yang lalim. Hakim na, boha do molo lalim? Na karas, songon i ma i. Na jinggo, na so mangkabiari manang aha. Didok ma perumpamaan i, adong ma sada na mabalu ro mandapothon hakim. Hakim, luluhon parkarongkon. Ndang ibege hakim na lalim i, goarna pe nga lalim. Piga-piga hali, ndang adong ipardulihon hakim i. Alai ro ma muse inanta i. Jala sadar ma hakim i. Bah, bahaya do on. Molo so hualusi annon inanta on, apalagi na mabalu. Bah, so tung igariangi annon ahu inna. Hudok ma tu hamu inna. Ro ma hakim na lalim i, gabe dioloi ma pangidoan ni inanta na mabalu i. Gari hakim na lalim i olo mangalusi pangidoan na mabalu i, nang pe didok nga hakim na lalim, lam ahu ma, ai do tong. Adong ma sada nai perumpamaan muse taringot tusi, i ma perumpamaan seorang sahabat yang datang mengetuk pintu rumah sahabatnya. Ise hamu nampuna aleale? Molo ro alealena pukul 12 borngin, so mambuka pintuna, nang pe naung modom hamu, hudok ma tu hamu, ahu pe songon i ma inna. Kan songon i do, molo ro alealenta, Nang pe jam 12 tabuka do bah. Ai ise inna, ai au di Pandita Simbolon. Bah, ai hamu di inna, nang pe naung modom imana. Nga terganggu sabotulna, ale alana ro i ale-alena, gabe ibuka. Ba lam Tuhan i ma, on ma na nidokna berdoa supaya tidak jemu-jemu. Jadi manang sadihari hita ro tu Tuhan i, tong jaloonna hita. Ai ma angka perumpamaan i. Songon dia do angka ruas ni huria i merespon hata ni Debata na pinasahat ni angka parjamita? Diumpamakan ma i tentang seorang penabur na manaburhon bonina. Tingki na laho manaburhon boni panabur i, deba sian boni madabu i dia? Di dalan. Bah, tor ro ma tong pidong i parguthon, ndang sanga nanggo marhua. Ya. Deba boni madabu di tano na marbatu-batu, sotik lapisan tanahna. Tubu, dung ro mataniari, mate. Deba boni madabu tu tano parsihupian, semak belukar, semak duri. Rap tubu, alai dung leleng, gabe umgogo semak duri, menghimpit, dak mate. Alai deba madabu tu tano na napu, tanah yang subur. Dan inilah yang berbuah 100 kali lipat, 60 kali lipat, dohot 30 kali lipat. Adong tirkek-tirkekna. Dison i do. Jadi molo marjamita au nuaeng, adong do songon on, laos so iantusi manang aha. I ma na madabu tu tano, ibege, alai ndang iantusi, sama sekali ndang iantusi. I ma na madabu tu tano, tu aha, tu dalan. Jadi i do ipatorang Jesus antong. Laos so iantusi manang aha ujungna, laos songon i masuk sian kanan, kaluar sian kiri. Ndang so adong iantusi manang aha. Na madabu tu tano na marbatu-batu, iantusi do nian, alai dung ro angka parungkilon i, angka tantangan i, ba tor talu imana. Biasa do i, godang do hita tong isi. Na madabu tu tano parsihupian, i ma semak duri, i ma ihangoluhon do nian hata i, ibege, ihangoluhon, alai lam leleng, torus imana di aha, dihimpit oleh kekhawatiran hidup. Sai holsoan torus, sai lomos rohana, tahutan. Artina sai adong kekhawatiran. I ma na nidokna kekhawatiran lebih kuat, ujungna laos mate ibana. Alai na madabu tu tano na subur i ma orang yang mendengar firman Tuhan dan berusaha memahami sampai kepada melakukan firman i. Ibege, ipahusor-husor, jala diulahon. Jadi sampai taat kepada apa yang disebut dengan firman. Ison pe nga boi hita. Cuman apakah berbuah 100 kali lipat, apakah 60, 30? Na 30 i pe nga imana i, asal ma marparbue. Daripada laos so iantusi hamu nanggo aha. Ate. Iya. Jadi anggo reformanda tong, ya mungkin nga 60 tu 100. Ate. I ma. Jadi i ma ringkot na marumpama. Jadi kita lebih memahami tentang bagaimanakah kerajaan Allah itu. Jadi songon i do na hita tong. Jadi molo marumpama Tuhanta Jesus Kristus, sada do umpama artini, matua sada do lapatan ni sada umpama. Jadi ndang porlu ingkon ditafsir-tafsir sude kalimat demi kalimat. Ya, misalna lebih mudah seekor domba masuk kepada pintu apa? Kepada lubang jarum daripada orang kaya masuk ke kerajaan Allah. Aha lapatan ni? Maol. Rahis jala maol do tu harajaon ni Debata. Ndang na so boi masuk. Jadi molo didok lubang jarum, adong do tong di Jerusalem i dikelilingi tembok do tong i. Jadi adong do na margoar pintu lubang jarum. Jadi molo dung jam 6 sore, holan i ma na buka. Molo adong na tersesat, angka domba-domba ndang masuk dope tu bagas. Jadi sian i nama masuk. Jadi sompit do tong i, ujungna gabe maol imana masuk. Jadi molo didok lubang jarum, bah, ada par mungkin ni goar ni pintu i do pintu lubang jarum. Alai memang sompit antong, metmet. Jadi tong do boi alai maol. Demikianlah orang kaya sangat sukar memasuki kerajaan sorga. I ma. Jadi na godangan, na taboan na marumpama. Jadi unang maila marumpama da. Nuaeng on nga maol antong. Ai mamodai halak pe boi do marumpama. Paingothon halak pe boi do marumpama. Antong. Cuman songon na nangkin da. Jadi ho anaha, hupaingot ho sonari da. Ingkon burju-burju ho. Unang haduan ho menesal. Ya. Tinampul bulung sihupi, pinarsaung bulung siala, unang ho sumolsol di pudi ndada sipaingot ni bapa na so ada. Molo muruk hita tu angka anakhonta, muruk hian hita, tor marumpama ma antong. Ni au krias pora-pora, muruk pe au damang dohot inang, ndada sarogora. Maksudna ndang na asa sega ho, asa mago ho molo muruk hami. Asa boha do? Asa daionmu do muse na tabo haduan. Ai manang ise na so mamuruki anakhonna, i ma na manghagigihon anakhonna. Molo didok Salomo, barang siapa yang tidak mengenakan tongkat kepada anaknya adalah menjijikkan anaknya, ninna do tong. Jadi na magigi do tu anak-anakhonna do i. I ma molo ipasombu-sombu songon i. Alai molo halak na lomo rohana, holong rohana tu anakhonna, ingkon diajari pada waktu yang tepat. Mengajar mereka pada waktu yang tepat. Waktu yang tepat do tong. Ibu do tong hita. Bah, ingkon transparan do hamu antong da. Ingkon tedek songon indahan di. Molo laho hita mamereng angka na baru sorang, i ma da, sai simbur magodang ma ianakhonta on da, simbur magodang. Songon aha? I ma balga-balga simun. Maksudna pertumbuhanna cepat. I ma songon turpukta sadari on. Hebat deh nang omba. Iya. Iya. Jadi turpukta sadari on, bah, nga male hamu, ndang dope? Iya. Jadi turpukta sadari on dua perumpamaan, nang pe jempek 31 sampe 35. Taringot tu harajaon ni Debata. Songon dia ma i? Didok Jesus, tudos do harajaon ni Debata songon batu ni siarum, seperti biji sesawi. Jadi mungkin ndang tatanda songon dia on, songon di biji sesawi on. Tapi diterangkan inilah salah satu dari biji yang terkecil. Biji-bijian. Jadi ala na jolo, ala Palestina i kan masyarakat agraris do tong, sehingga Yesus selalu, ya, menyampaikan dalam perumpamaan yang berhubungan dengan pertanian, tentang peternakan, tentang, ala adong do disi tao na balga tong, i ma tao aha goarna? Tao Galilea. Jadi tong do Jesus marumpama taringot tu apa, keadaan-keadaan di tao i. Misalna perumpamaan tentang pukat. Iya, pukat. Aha do pukat? Jala, i do tong. Iya, jadi Tuhanta Jesus dison, ya, marumpama dalam lapangan pertanian, ya, tentang biji sesawi. Songon i do harajaon ni Debata, ninna Jesus. Songon dia ho roha, biji sesawi itu adalah satu dari biji yang terkecil yang ditaburkan orang di ladangnya. Jadi dung ditaburhon, dung tubu, hape boi gabe balga. Iya. Pola mungkin berjuta-juta lipat, jala boi marsarang angka pidong di dangkana i. Songon i ma harajaon ni Debata. Artinya terus berkembang, tidak ada yang bisa mengalahkan, menghambat. Semakin dibabat, semakin merambat. Songon i do perkembangan ni hakristenon di sejak di mulana i. Taboto do, dimulai dari satu nama, yaitu Yesus Kristus. Dialah seorang tukang kayu yang lahir di Betlehem, besar di Nasaret. Natorasna si Josep dohot si Maria. Baru pe di umur 30 taon ibana tampil ke permukaan. Dalam sebuah paguyuban yang sangat kecil. Na holan 12 do siseanna. Tapi dari 12 orang ini, kerajaan Tuhan terus menjadi diperluas. Sahat tu annon adong 70 sisean, sahat annon di Pentakosta, adong bertambah 3.000 orang dalam satu hari. I ma mula ni huria. Jadi dung ro ari hasasaor ni Tondi Parbadia, gabe marserak ma sude sisean i, adong laho tu angka, molo didok di Kisah Para Rasul i, kamu akan menjadi saksiku, startna i ma sian Jerusalem, terus tu Judea, Samaria, sahat tu ujung ni portibi on. Taida ma sahat tu pangembangna, molo di Eropa taon 1000-an nga Kristen disi. Sian i ma ro tu tano Batak muse. Ai si Martin Luther taon 1500, nga reformator imana tong. Taon 1500-an. Sebelum ni nga adong Roma Katolik. Ya, tu hita masuk ma mulai taon 1824. Mulana ro Burton dan Ward. Ro taon 1834, ro Munson dan Lyman. Mate jo i, tarbuno di dia? Lubu Pining. Dung i ro ma muse si Nommensen, imana ma dipasupasu Tuhan i gabe apostel ni halak Batak. Martangiang imana, marjanji imana, hidup dan mati saya, biarlah saya selalu ada di tengah-tengah orang Batak. Jala sapasuna kuburanna di dia? Di dia kuburan ni si Nommensen? I ma ndang sude be hamu antong mamboto i. I dia do? Sigumpar on di kabupaten dia do i? Kabupaten Toba. I do. Jadi disi do kuburanna tong, Nommensen. Na ro sian dia? Sian Nordstadt, Jerman. Ia tong, ompunta Nommensen, i ma ephorus na parjolo. Baen hukam ma taon 1900-an sekian, nga hampir sude Tapanuli Utara manang Tapanuli gabe Kristen. Baen hukam ma hatop ni perkembangan ni hakristenon i. Jadi sahat tu nuaeng nga lobi 2 miliar halak Kristen. I ma. I do umbahen na didok nangkin antong, parohon harajaonmi, sahalami do i. I do didok nomor 130 i nangkin kan, parohon harajaonmi, sahalami do i. Ai songon i do nang eme i, jolo mate do ibana gabe tubu muse. Tuhanta pe, jolo mate do ibana mulak mangolu gabe tarbarita ma hakristenon i. Na metmet di mulana i sai di, aha judul ni ende i? Ta da da da. Aha judulna? Ai ma tong. Marpungu do di jolom on, marsada roha hami on, o Jesus Tuhan nami. Ya, ayat 2 na i, na metmet di mulana i sai di, sai di, ya, sai dipararat. I do tong, ndang parmudu. Sai dipararat Ho do i, baen sangap di goarmu. Jadi pada mulanya kecil, tapi kemudian menjadi besar. I ma tugasta tong, mambaritahon barita na uli. Asa torop, i do tong. Bidang dope na holom i, di bangso na di hasian, na nirajaan sibolis i, disomba halak angka begu. Buku Ende nomor piga? Buku Ende nomor, angka ompung. Nomor 136 antong. Bidang dope na holom i di bangso na nirajaan ni sibolis i, disomba halak angka aha? Begu. Gari Kristen pe nuaeng imana tong disomba begu deba. I do. Alai godang dope, bidang dope na holom i. Ndang holan di halak Batak, alai di sude. Ya. Di dia angka dongan, angka jolma dijouhon Tuhan i? Na olo suruonku, torop na mago i, torop do aha, ina Batak nang na marbaju i, nang ama dolidoli na mansai dao dope. Asa hembang antong harajaon ni Tuhan i. Songon batu ni si Arun i. Ya. Di dia angka jolma dijouhon Tuhan i? Na olo suruonku, torop na mago i. Alusna aha? Dison do ahu, o Tuhan. Sai suru dohot ahu. Manjou angka dongan na tong mandaodao. Hulehon ma gogongku nang tingkingki tu ho. Paima mulak dongan, ndang olo ahu beso. Ah, na tabo ninna. Ma, jadi hita do tong isuru. Jala hita do disuru. Sai hatop ma mulak i. Marsinondang dibaen Jesus asi ni rohana i. Terus. Jala ai torop dope na lilu, sai hatop ma mulak. Tapagalak palitonta, tapatiur. Ai torop dope na lilu, sai hatop ma. I do tong, tapagalak palitonta. I do da, asa gabe tubu, menjadi besar dan pesat. I do kan topik ni minggunta, beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan. Ingkon lam herbang do hata ni Tuhan i, lam rarat barita ni Tuhan i. Marsinondang dibaen Jesus asi ni rohana i. Buku Ende nomor 518. Tapagalak palitonta, tapatiur dalan i, ai torop dope na lilu, sai hatop ma mulak. I do tong. Dia unang holan tabona i di hita. Jadi asi rohanta angka na so mananda Tuhan i dope. Nang ahu on na dao na jolo, di na holom liluan, alai sondang ni Tuhanku do mamboanmu. I ma. Nang ahu on na lilu na jolo, di na holom lilu ahu. Kan i do ompunta na jolo di bagasan haholomon. Alai ro ma barita na uli, bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panondang. I ma barita na uli. Gabe tatanda Jesus Kristus. Gabe mangerbang hita nuaeng sahat tu desa na ualu. Taon 1900 dope hita tu Pulau Jawa on. Hape nga mungkin marjuta-juta hita di Pulau Jawa on. I ma hebatna i, pangerbang ni barita na uli. Manang tu dia laho halak Batak i, sai boan-boan do di hana garejana. Songon jelok di Tapanuli bonana, alai borasna i dia? I pangarantoan. I ma. Ujungna gabe kerdil ma di huta, ala nunga sai pangarantoan. Angka pandita pe gabe asi ma roha. Ro ma sentral i. Ai i do tong. Ai i do mambaen pemerataan. I do. Unang holan Pandita Simbolon mokmok. Alai asa dohot sude pandita na di huta. I ma hebat ni sentralisasi. Jadi unang mundur hita disi. Unang mundur. Molo holong dope rohanta tu bangsonta, bangso Batak. Asi roha. Mulak jolma i tu hasipelebeguon i. Ala ndang adong panditana. I Jatiasih lima pandita. Hape di Sadu sada resort, 10 pagaran, holan sada pandita. Sahali 3 bulan pe nunga doli ro. Jadi ise ma mangajari halak i? Hape sian i do haroroan ni hakristenon i tu hita, hape nuaeng nunga be asing. I ma, tuani ma dilehon Tuhan i bisuk tu hurianta. Na manatap muse sude HKBP. Jadi adong ma pemerataan i annon. Ai nunga sude boi ditanggung balanjona. Da, ingkon songon i do caranta berpikir. I do. Jadi boi ma denggan sude. Ndang adong be penolakan pandita. Ala so cukup balanjo. Ingkon hita na di kota on, ingkon hita do gumodang. Molo hami Jatiasih, nga santel i. 100 tu 150 juta sampe 200 per bulan nga boi sian hami. Molo ihurangkon i tu opat pandita, nga boi hami mensubsidi lima-lima halak pandita per bulan balanjona. Jadi songon i ma nian reformanda. Nangkinan hubereng nga cukup. Nga boi mensubsidi. I do. Jadi asi rohanta tu angka tondongta na di hita ni. Ndang ma asi roha tu pandita, tu angka ruas i do tong. Unang mulak be nasida tu haholomon i. I do tong. Anggo so adong be iboto barita na uli be, betong ma sai begu ni ompungna sai sungkunonna. I do. I do keadaan nuaeng, molo mulak hamu tu huta. I ma. Jadi ingkon rarat barita na uli, ingkon bertumbuh berkembang, bertumbuh makin dewasa. Haporseaonta i pe ingkon songon i. Jala umpama na paduahon i ma, diumpamahon songon ragi. Jadi itak na niasoman ninna. Jadi asam urat tu santa tentang ragi. Angka inang parompuan do, i turpuk on pe angka ina do didok na mangantusi. Jadi ragi boi do hape dibaen gabe adonan, tu adonan, molo tu tepung terigu, iadon, ujungna gabe aha? Mengembang. Gabe balga. Jadi molo didok dison dicampur imana kepada tiga sukat inna. Jadi sasukat i hira-hira 13 liter topong. Jadi molo pola tolu sukat berarti nga 36 liter. Jadi nga boi mungkin ratusan mangan sian on. Artina di pengembanganna i do nangkinan berkembang imana dari dalam, dari internal dan eksternal i ma nunga turpuk on. Ya, sian bagas imana tong aha, berkembang. Jadi hita pe ingkon torus do berkembang dari dirinta, sian keluarganta, hurianta, sahat tu luar annon. Jadi ma turpukta di bagasan tingki on, pos roha ingkon gabe huria na matoras hita, huria na tang. Unang marpengpeng haporseaon i. Unang songon nidok ni si Petrus, anggo mangihuthon lelengna hamu gabe Kristen, nga ingkon angka pangajari ni angka hamu inna. Alai aha dope na terjadi? Ba angka sisia-siana i dope iantusi hamu. Saudara masih mengetahui hanya dasar-dasar pengajaran Kristen. Iya. Susu dope diinum hamu, ndang dope aha, makanan keras. Jadi sebenarna hita angka naung leleng gabe Kristen, nga ingkon Kristen makanan keras hita tong. Ya, artina angka naung dewasa secara iman, yang sudah bertumbuh dalam iman, angka aplikasina i nama siulahononta tong. Ndang be marsiajar di angka dasar-dasarna on. Manang holan marhationg-hationg di dasar-dasarna on. Jadi nga ingkon gabe pangajari hita tong, borhat, gabe gereja yang misioner, jemaat yang misioner. Ya, ndang holan pandita, ndang holan angka pangula ni huria, alai jemaat yang misioner. Marende ma hita. Tatangiangkon ma peleanta on. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho na so satongkin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata, nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata. Olopon, olopon Tuhan i, hatindangkon dengan basana i, sai ara. Di hamu amang, inang, sian sektor Mabal Seltim, asa unang pintor mulak jolo, asa rap hita ramah tamah dohot amanami, inanami, na ro sian